Plastikowa parówka? O, jak jest ciepło. Kontynuujemy wycieczkę. Złoża siarki tutaj wciąż się dymi. I schodzimy teraz na dno nieczynnego już wulkanu. Schodzimy do krateru. Dochodzimy do krateru. Dźwięk pod spodem jest tam. Czy to słychać jest? Nie jest jak wielka skała. Jest normalnie. Tam było miękkie pod spodem. Nie mogę się chłopać. Normalnie jest miękko pod spodem. Będę uważała.